Thawhkik ni kum khat a nipi 52 i zat den hi napi in ah, tua 52 lakah nipi khat ciamteh tuam in ah Easter Sunday ci in ah, thawhkik nipi ni Jesu sihna in len zo lo in ah han sung panin ah a vangliatna tawh a thawhkik ni, a gualzawh ni ci in ah i ciapteh nite a zang thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia a, cidamna hong pia i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni pen i kikhop pai ding lian laitakin ah dawimangpa'n zong hasa mahmah, i lungdam ding, i suahtak ding, i kipah ding, a gualzo Jesu, a thokik Jesu, Pasian vantung leitungah hih bang Pasian a nei khat zong om lo ahih manin ah, hih Pasian i pahtawi ding, hih Pasian hangah i lungdam ding, i thangah ding hong haza hiam bang hiam thei khang in ah huihpi guahpi hong kipeisak kei e maw. In ah, ahi hang tuate dal zawh lo in ah, Jesu han bekin a dal zo lo hi lo in ah, Jesu nung a zui, tua a thokik Jesu tawh kizom ing a ci ei Ciimnuai mite zong huihpi guahpi in dal zo lo in ah biakinn sung hong tun a, Pasian min hong phatkhawmsak a, Pasian sungah khatvei thathak teng lasak a, Pasian hoihna teng mukhawmsak i Topa ahih manin ah tua Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni pen guah zu in ah huihpi hong kipei ciangin ah bang phawk dihdih ka hiam cih leh, Jesu pen a sih laitak, tunung ni nga ni in ah, Good Friday ci in ah, ni nga ni pen Jesu hong sih ni hi. A sih laitak nai 3, nitaklam nai 3 pawl in a kiciamteh hun pawl in ah, nakpi takin ah zinling in ah khim zing hi. Nite nangawn in ah Jesu en ngam lo in ah, nungngatsan, mialsan ci ding maw, leitung bup khim zing hi ci in ah i vekpi a Lai Siangtho sung pan i muh leh i theihtheih i zakzak hi. Tua mah bangin ah Jesu pen tu zingsang, phalvak mate, sanggam melmak laitaka thokik hi ci a, sunrise service ci in ah i ciapteh hun in ah Jesu a thawhkik laitakin ah zong i Lai Siangtho mah in na ciamteh in ah nakpi takin ah zinling hi ci in ah na ciamteh hi. Tua ahih manin ah galkapte a kicingsak ahi ve maw, Jesu pen singlamteh tungah si in ah a kithat hi. I vekpi a zong si lo ding ci a, a sih loh nading thu a gensak, kigensak lehang a gen ding khat zong om ding in ah hong lamen keng. Si pelmawh inteh mate, tua zah a kibawlsia, tua zah a gimna le haksatna thuak a, a tawpna ah a nak panin ah teipi tawh kidawt in ah, teipi tawh kidawt a si le tui a luankhiat nak leh bel a si khin hi ci a, hih siavuan lamten zong a na ciapteh uh ahih manin ah Jesu pen singlamteh tungah a si hi. Tua ahih manin ah han sungah hih mihaupa, Arimathea khuami mihaupa in ah zawta in ah Pilat kiangah va pai in ah, thuneite kiang va pai in ah, a luang va ngen in ah, han thak sitset ama kivui nading munah, Jesu pen tua tengah sial hi. Tua pen lungkim zo mahmah lo hi. Jesu that un. Jesu pen Pasian a langpanpa hi, ko biakna, ko ngeina, ko upna tawh kituak lo hi ci a, Jesu a sih theih nadinga thu a khen hih laitheite, siampite, Farisee-te maw, hih biakna makaite in ah Jesu thugen pen a paipaina a mawh nading, Jesu a mawhmat theih nading uh a zuihzuih, a ngaihngaiihna lam vua Jesu thugen teng na zaza uh ahih manin ah na um mahmah uh ahi ve maw. In, tua thuneite, kumpite kiangah na pai in ah, hih a kithat Jesu, han sungah a kiphum khin Jesu pen a dam lai-in ah a gen in ah, ni thum khit ciangin ah thokik ning ci ahih manin ah, thokik kha zenzen leh, ahih kei leh thokik ci-in ah a nungzuite khawngin hong khemin a sel khawng, a tuah khawng maw, hih kha zenzen le hih a sisa sat cih taka a sat zan uh Jesu han sungah a si mah pen bel maw, galkapte cingsak uh. Galkapte cingsak, tua bek tham lo inah amau han pen ei han dana kul kito dan hi lo inah, gu dan maw, gu suang kawhawm dan ahih maninah tua pen a sin pen a kisawn thei maw, a pei nei ci mai ni, a sin pen a pei nei hinah tua pen i kihatsak mahmah hang khat le nih, li le nga i sawn zawh zong na hih khol tuak khol lo e. Tua a han kong mahmah zong pen amau bang pha diakdiak pen mihau ahih cianga naklim bawl pha mahmah inah a tawm pen mi 10 bangin khat nih thum cia i sawn ciang 10, 20 bangin i sawn le bek a kihong zo ahi ve. Tua nangawn muang lo inah, sil ciaptehna maw, bawl kei inah hih han kongkhak a kihon sim le, kihong hi cia a kitheih nading ciaptehna ci inah amau tazeih khawng khen kawikawi inah galkap cingsak inah zan thapai ihmu lo lusu lo inah tua dana a cinsak uh hi. Ahi zong inah a nungzuite na um lo bilbel maw? Ahi hang Jesu a sih ding a deih a langpang, Jesu a sang lo, Jesu a galbawlte na um mahmah hi. Ni thum ni ciang nasia taka cingsak. Ahi hang a kithuahpih kum thum bang Jesu nung ka zui hi, nang sih tang kei ka si ding hi, nang kong nusiat tak mah leh nang Pasian hi teh, nang kana zuih ding, biak ding, it ding kuamah om kei ci-a a kiciam kangkang a nungzui a muan mahmah 12 tengin zong taisan mang ta. Kuamah a kiangah nap nih a banga le a kiangah dumde nawn lo maw? Tua hi cianga nungzuiten amah pen bakzah taka a gim hang, a kibawlsiat hang, a gensa mah banah ni thum ni teh thokik ding ahih ciang lungmuang taka, lawp taka i dawn ding, i muak ding hi, khasiat ding hi kei, kah ding hi kei, lauh ding hi kei ci peuhmah lo inah, lauh cih taka lau uh, ngaihsun kha leu zong a ci uh, ling daldal mai in um veng aw, ka muh loh hang maw? Inah ei zong khat veivei thau gin cil lam bang tu lam bel zong kisek pian nong inah thau gin kei li mu thei lo a ci bang kiom ta e maw? A hiang a gin cil lam bang e, lupna nuai khawngah kihen kei, ta lo pipi kisawn zawzen maw? Tua dan khawngah lauh cih taka kilau kiling kei inah. Cih ciangah amau i it mahmah, a muan mahmah, amau makai, amau a gumkhia ding, amau a honkhia ding Jesu ci a muan mahmah uh, a zui uh, a zumpih uh, a thapaihpih uh, a daipih uh, ci ni, a teel uh, a muan uh. Hi napi inah a muh tang mah vua kisat ta lel a thuk zo lo, kivot ta lel a bangmah cih lo, kidong ta lel a dawng lo, a pau thei lo banga om ngeungau kei in, a gual lel, a zumhuai, i zuih pa bel zuih tak kei tak kei, muan tak kei tak kei cih ding dinmun ah Jesu i mawhna khempeuh thuak kei ahih ciang a nungzuite bel lau lua ta. Tawmkhat vanging nangawn maw, thauging i sak dan a kongkhak kikhak nangawn maw, bung kia nangawn, zawh ngeu tuak nangawn uih ci-in ah i lauh dan a, a nungzuite zong a lau lua hi ta e maw. In a bucip uh ahi ve. Jesu gente za lo hiam, za mah lua, thei lua uh, ahi hang amau um zo lo ci ding maw. In ahi hang a galte na, na um in ah na cingsak kei. In tua laitakah zinling in ah amau zong phawk man lo, mu man lo e. Zinling in ah tua kikal a Jesu pen a cincin uh, a Jesu pen a kua tawh pai a, a koi cih leh a kuan na paipih cih zong a bangmah mu man loin amau zong sibup mang. A galkap a cingteng zong sibup mang. Bangmah a cin uh hang a mawkna, a cin uh hang zong bangmah kilamdanna om tuan lo. A sungah en leula a Jesu om nawn lo. A puante pen amau Judah mite a si uh cianga ei dana puan dum khawng, tua puan laisan khawng kikhuh ziau cih hi lo in ah, hih banga le patti dana maw, puan saupi, puan kang saupi amah pen Jesu, mihauten mate, dena i gensa nop kei tak e. A dang. Ai ve, Lai Siangtho hi. I laih ding nei i man hi. I laih ding nei kei leng ba hi bang ba zat ding hi maw. Amau pen puankang saupi tawh hi i liam cianga mate i kivialh dana a kivial ci pai ve tua. Nai 2 sat khin pan ahi a. I nai kibang kei le kilawm pial sia le. Sau zang nuam lua kisa khawng nong cih diu zong dah mahmah kai maw. Tua puankang tawh a kituamcip, a kivialvial, a kivialvial ahih maninah tua a han sungah a et uh tak cianginah a puan pen pong piat vet lo, ei dan mah hi ding hi ve maw, ei zong i lupnate pong piat vet lo a nitaka i kithun piau dana maw, khep se lo. Hi zaw maw, a leh khep lo zaw maw, thei khang inah maw. Inah tua dana a kizial bangbanga a han sungah om. Tua cianga a lu zong linglukhu a kikhusak, a liam si le nai tawh a kidim ci le a lu ah a kivial, puankang zong pen ahi bangbanga a kivial dandana kikhen sitset a om inah a et uh tak cianga a mi lah om lo, a puan pen pong piat vet lo a om in bang cih le a koi huna mang cih peuhmah thei lo a zinlin laitaka a theih loh laitak vua Jesu na thokik vangliatna tawh hanten dal zo lo, galkapten cing zo lo, thuneihnaten liah zo lo, dal zo lo inah Jesu pen vangliatna tawh a na thawhkikna pen i vekpi inah i zakzak le i simsimsa hi. Tua a thokik Jesu in tua lai-a tuma kum 2500 pawl lai-a Jesu in thokik inah vantung kah in a man hi lo inah tunin a um, a lunggulh, amah a bia, amah a zong, amah a it, amah a ngai, amah tawh a kikhawl nuam, ama deihna bang a zui nuamte tawh zong tuni-in tua thawhkik vangliatna tawh eite hong ompih, hong kimuhpih, hong kikholhpih, hong tualbialpih i hih bangbang hong theihpih inah eite kiangah hong om a thokik Jesu phatin om tawntung ta hen. Tua Jesu tawh a kimu lo peuhmah a kuamah a om lo dinginah Ciimnuai tate Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah zinlin khawng, khuaphiat khawng, vangin khawng pen biakinn pai ding i kipelhsak leh i lawmteng laktohna a na leng khawng a na hih ding zong lauhuai mahmah e maw. Inah a thokik sihna nangawnin a len zo lo Jesu a biate pen thunengno khat, tawmkhat i nat i satna khawng paulap zong, i buaina khawng paulap zonga Jesu i biak ding, i phat ding, thu um mite tawh i kilawmtat ding khawng i kipelhsak khak ding pen lunghimawh huai mahmah hi cih zong a thakinah tuzing huih hong nung dihdih maw, tusun khua hong kipei dihdih ahih maninah tua teng ka phawk teng hawm sawn ing ei. Lai Siangtho i simsimsa hi, tuzinga kipan zawh i zakzaksa, la a zong sa hang, thu in zong ngen hang, thu in zong gen hang, a kidawngin zong sim hang. Tua mah banginah i sim i lawh khempeuh hihna khempeuh ah zong i gensa hi mah taleh khatvei sim kik ni. Inah Lai Siangtho i sim khit cianginah PowerPoint te a sinpi ahih leh Tedim labu maw, 491 nungta ahih man cih Pasian min phatna i vekpi inah a nungta a thokik Jesu dawnkhawm lai dinginah hong zawn ing ei. Mate a lian 28, a neu 5 pan. Ahi zongin tua vantungmi in numeite kiangah, Lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khinta hi. Hong pai unla ama kisialna mun hong en un. Tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah, 'Sihna panin Jesu kithosak kik khin a, Galilee gamah note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi,' ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un," a ci hi. Hih tengah i simkhiat tua Lai Siangtho sungah Mangpau hi leh pen come and see and go and tell maw? Come and see, go and tell ci leng zong tua kammal teng a kim dingin ah hih kammal sungah a na omna i vekpi in ah i zaksa hi. Hong pai un ci-a sapna ahi zongin ah, hong en un, mu un ci-a genna ahi zongin ah, va pai unla va gen un cihna kammal teng tuni in ah a thokik Jesu in a zat hih kammal li teng tawh tha la ni ci-in ah Topa min tawh kizawn hang. Tuate Lai Siangtho a thu i gen theih kei leh zong Pasian in hong hopihsa Lai Siangtho i simte ei a dingin ah manpha ding ahih manin ah Lai Siangtho mun nih sim nuam lai hang. Kolose a lian 3 a neu 1 pan. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklama kumpi tokhom tungah Khrih a tutna mun vantung thute ngaihsutin na nei un. Jesu tawh a thokik khawm, Jesu thawhkikna a pom ka Topa, a thokik vanglian ka kumpipa hi, ka biak Pasian hi ci-a a pom a sang a nei eite in ah Pasian taklama a kumpi tokhom tungah Khrih a tutna mun vantung thute mah i ngaihsut ding a thokik Topa in hong deih hi. Vantungah a om thute ngaihsutin nei unla, leitungah a om thute ngaihsutin nei kei un. Note a si khin hi na hi uh a, note nuntakna pen Khrih tawh Pasian sungah a omkhawm ahi hi. Note nuntakna taktak Khrih tawh om ahih manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilangkhawmin amah tawh na minthang khawm ding uh hi. Mun khat hong sim nuam lai ing. Korintu masa a lian 15. A neu 17 pan, Khrist a kihingsak lo hileh, Khrist a kihingkiksak lo hileh, note upna a mawkna hi ding a, na mawhna sung mah uh ah note a om lai na suak ding uh hi. Khrih thu a um a sisa mite zong a mawkna mah hi lai ding hi. Khrist hangin i lametna thu pen hih i leitung nuntak sung thu ding bek hi takpi leh leitung midang khempeuhte sangin a hehpih huaizaw i hi ding hi. Topa'n i simkhiat a kammalte i tanciat a ding thupha hong pia in ah, a thakin i tel theih nadingin ah Kha Siangtho in hong hopih tek ta hen. La hong makaihsak ve vua leh la makaite. 491 maw, i din lamin ah a thokik Jesu pahtawina la sa khawm ni. Pasian in ah a Tapa hong sawl, hong it ding leh ding, ka mawhna teng maisak ding hong pai, nungta ahih manin a hanguak bek om hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsa keng, zong lau bek keng. Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nuntak man nei. Naungekte zong aman hong kepsak, bangzah takin lungdamhuai hiam. Tua sangin zong lungdamhuai zaw lai, nungta ahih man launa om lo cih thu mahmah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsa keng, zong lau bek keng. Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nuntak man nei. Ni khat ni ciang sihna gun gal a, haksa pi a kah ding hi. Tua hun ciangin sihna zo zo in, ama kumpi ahih lam ka mu thei ding hi. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsa keng, zong lau bek keng. Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nuntak man nei. Amen. Tuni bang thawhkikna ni om lo hileh, eiteng i hehpih huai dan ding, i sup dan ding, i hamsiat dan ding, deninah Korintu sungah i sim mah banginah leitung midang khempeuh sangin zong a kamsia zaw, a hehpih huai zawte hi ding hi hang. Ahi zonginah nang le kei i dinmun leitungah mi i ban kei phial zonginah ei deih bang, ei ngaihsut bang, ei ut bang dinmun i tung kei phial ahi zonginah a thokik Jesu tawh i kipawl maninah tua Jesu hanginah mi mawkmawk hi nawn lo i hih maninah Topan minthanna ngah ta hen. Ei pen van mite hi ta hi hang. Vantung gam mite a thokik Jesu inah i upna, amah i pomna, amah i neihna, ama ta i hihna hanginah ama tate ahite adinginah piak dinga a ciam khempeuh pen ei a taten a ngah hi ta hi hang. I tate pen gina in gina ta kei leh i neih bangbang kideihsak mahmah inah nakpi takinah amau nopsak nading kigelsak inah i neih tawh i neih loh tawh kipia nuam hi. Tuninah Pasian pen neih loh khat zong a nei lo. Vantung khempeuh, leitung khempeuh, a sunga om khempeuh, leitung hauhna, van hauhsakna khempeuh Pasian a hi a, tua ama neihsa khempeuh ei a tate adinginah a lulu inah ama ta ahih manin a gam, ama thuneihna, ama vangliatnate khempeuh zong hong neisak ding in ah hong ciam hi. Ahi zongin ah leitungah i deih bang ahi kei zongin ah ei pen leitung ciang bek tawh Pasian in lametna nga a a kalsuan ding hong deih lo a, i thunget khatpeuh i ngah lohna hang, i tup khatpeuh i tunlahna hang, i gual i batlahna hanga a lungkia ding, a thadah dingin ah Pasian in hong deih lo a, eite pen i lamet nading pen vantung dongah Jesu thokik in ah i Pa ziat lamah kumpi tokhomah a tu ahihna mu thei, tua thute ngaihsun in ah, tua dongin ah ei pen a tawntung leitungah i kum a tam pen le kum 100 val a nungta ding bel kikhat mahmah. Ei sungah ci leng kum 80 val bang kiom, kum 90 val zong kiom nawn lo in ah, a tawntunga dingin ah mitsuan a, kum 90 a ding nangawn kikhual cihtaka kikhual i hih leh a bei nawn lo ding, a tawntung pa a tawntung donga ding pen a kikhual tak taktak, a kigin taktak, a lunghihmawh huai taktak ahih manin ah tua a ding dongin ah lametna tawh a kalsuan dingin ah tuni a thokik Jesu in eite hong deihsak le ei a ding hong sepsak le ei a ding hong bawlkholhsak pen a tawntunga ding hi cih a masa in ah zong i phawk ding kilunggulh hang. Dena i sim Lai Siangtho ah i gennasa a om mah bangin ah, hong pai unla hong en un, mate, hong pai unla hong mu un, hong en un, ci-in ah, kammal i muh mah bangin ah Jesu in eite pen ama kiangah a pai ding. Vai khat peuhpeuh ei kiang vaihawmin gel in ah nungtan kalsuan kei a, i om zong pen i tut zawhna ciang le i hih zawhna ciang zong om na vencin, i lungkim mahmah le i angtan mahmah le tuak i kisak mahmah zong om phial ding hi napi in ah Jesu in hong pai un ci-in ah eite hong sam. I hauh le zong i hauhna tawh ama kiangah i zuat ding hong deih. I pil le zong i pilna tawh Jesu mah tawh, a thokik Jesu mah tawh i kalsuan khop ding, i zing vaihawm khop ding hong deih. I hai le zong i hainapi mah tawh Jesu pilnate beel a, Jesu hih theihnate sungah i zuat ding hong deih. I nat le zong, i ginat kei le zong, i langbai le zong, kicing i kisak kei le zong, i thanemnate, i vangikte, vangik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, keimah in tawldamna kong pia ding hi, hong ci Jesu, a thokik Jesu in nang le kei hong hopihna hi. Tua ahih manin ah hih zah a kei kiangah hong pai le uh cin, en bel, luta laba mate, a mi bek hong pai in na buaina, na lungkhamna teng hong koko kei o, hong tunpih kei o, hong lutpih kei o ci lai bang a suang bang kiom zawzen e maw. Luta laba, piahtana khawm a laba neh ci maw. Ka manna a mal lian ka man kei le zawh a khiatna bel kibang lel in cin maw. Ina, mihingte pen tua dan ahi. Kihuh mahmah, thukhual i kisak mahmah hang khatvei, ken tua lai ka tua cih khin ve, kong maisak khin ve, kong pia khin ve, tun zong maw, tun zong ngen leuleu maw cih dan hi na. Tun zong maisak lailai ding maw cih khawng hi na. Ei a pen bel, Jesu a mah tawh a kivalak mahmah hi napi in kibang deuh lo in maw. Ahi hang Jesu in ah i vangikpi mah tawh, i mawhnapi mah tawh, i hoih lohnapi mah tawh, i hih bangbang tawh ama kiangah pai lehang, i lunggulhna, i kisapna, ei a dingin ah sepsak theih loh khat zong nei lo, huhnop loh khat zong hong nei lo. Isaiah a lian 55na ah zong, hong pai un, keimah in nuntakna tui hi ing, hong dawn un, hong ne un ci-a, zani zanhal ah hong kibal nen, eite gilvah theih nading, nuntak theih nading, hin theih nading, dam theih nading, nopsak theih nading, amah mah a na hong kilui, amah mah tui-ah a si teng hong bawkhia a, eite nuntak theih nadinga hong kibuakhia Jesu in, hong pai un, kei kiangah hong pai un, na nuntak nadingun kei hong zuan un, kei hong mu un, kei kiangah, kei khephungah hong pai un, kei kiang paninah paikhia kei un, kei tawh kigamla om kei un, kei kiangah cik ciang hong zuan ding na hiam? Bang hang kei kiang paninah puapial lai na hiam? Bang hang hong thudon lo na hiam? Hong awlmawh lo na hiam? Bangtan vei nang kalsuan zo ding, bangtan vei nang khuasa zo ding na hiam? Kei lo a nang khuasuak zo ding na hiam? Leitungah ni khat ni nih, ahih kei leh khang khat khang nih zong hi zo kha mah ni teh. Ahi zonginah khangtawna dinginah kei kiangah hong pai in ci-inah i khangtawna dinginah gualzawhna hong laksak a, hehpihna hong lak nuam Jesu inah tuninah eite hong sam hi. Jesu lunggulh a i zuat tak cianginah kuamah guaksuak lo hi hang. Lai Siangtho sung en le hang zong siluang, i gengensa mah bangah kum 12 siluang natna neinu bang a hehpih huai dan ka, amah dinga ka kituat ciang pen ka lung a kiat ngap dan. A lupna tungah belh dikdek dingin a lum le a lum lo zong kithei lo mai ding. Inah ahi phualphual bang a innkuanpih bang om leh a lum om lo sa tung khawng a tut ding bang lauhuai zazen maw? Tawmkhat a gik piante bang hi leh bel ek cia awng zong awng zo lo a kum 10 val cih thadah ni nih ni thum i lup khawng, Covid a kha khat kha nih i lup khawng bang bel, kihehpih huaisak lua ta, ei pen kigentheisak lua ta in, hih nu pen kum 12 bang a van a gik dan ding, a lung a len dan ding, a u a nau a lawm a gual a ngaih dan ding, an lim tui lim a duh dan ding, a gong a thak dan ding, a dinmun ding pen ngaihsutsak zo lo hi hang. A tawpna amah zong a huh theih bangbang vua kihuh tek kipanpih tek inah a neih a lam khempeuh zuak liang mah inah siavuan siamah tomah a kilak a kibawl hi. Tua tengah siam ve aw, tua tamadaw minthang, tua in hong dam inteh a cihcihna khua le gamah a zuan kei, a tai kei, a delh kei hi napi inah kilamdang lo, dam thei tuan lo inah, a pai ding teng pai, pai ahih maninah si i cih pen nuntakna in, a si pen kum 12 bang luang ahih maninah a mel zong dang dikdek ding. Bangci dih aksa ngan huan tui khawng bang kipia zo kei le pen banga le a nak liamliam mah hi lel ding hi napi inah, hih zah a lamet bei, kuama kuama damsak zawh nawn loh, kuama huh zawh nawn loh, a innkuanpihten zong cimtak ung cih kam tawh a pau lian loh hang, a thungetna vuah a hel dan ding uh bang, ka ngaihsutsak ciang, thungetsak a a pai a upate khawng uh, a pastorte tung khawng vuah a gen dan ding bang hih cia ka tuatsak cianah, bangbang ahi zonginah amah bel, a dam ding zong ka deih pen uh hi napi in, amah zong hehpih huaisa ta ung. Kum 12 bang hih banga a lumcip lupna ah, hih banga an bah, tui bah, zun le ek siaka om hinah, bangbang ahi zongin Topa deihna bang hi hen, a sih nading thu hong ngetsak un cih ding sim loh, a innkuanpihten zong a cih a lawh nang zong a om nawn lo hi napi inah, upna tawh hong kalsuankhia, a thaneih bangbang Jesu in hong nawk cih a zak a hutsa inah, amah lawpsak, lametna neisak, tua Jesu kiangah pai leng, tua Jesu mu leng, tua Jesu i puan mongte no khat pen ka khut tawh kisawh kha leh, ka ci ka sa tawh kisawh kha leh, dam lian ding, kei suakta lian ding cih pen a upna lian lua mahmah ahih maninah, hong pai, hong pai inah kuama theih loh kala a lawngsim hi napi inah, mi tam muaimuai, a phu muaimuai lakah Jesu in, kuan hong lawng, kuan hong lawng ci-in a dot tak ciang a nungzuiten Jesu pen a bang a le, a hai bangsa, a bang ci a le i Topa zong hih zah a kiphu, kinawk, kilawng, kipal, a bang ci a kuan hong lawng, a kuan thei ding, a lawng lo zong kua om ding, a nawk kha lo zong kua om ding hiam, ci phial uh hi napi inah Jesu in tua dana nawkkhak, tua dana lawnkhak, tua dana kisukkhakte hi kei. Kei ka vangliatna ka sung panin ah paikhia hi. Ka damsak theihna, ka huh theihna, ka power maw, ka sung panin ah paikhia ahih manin ah kei hong lawng khat om hi ci-in ah zongin ah tua a zon leh tua numeinu pen kisuang lua kisa, thakhat thu ah a lawn phet a, amah zong kithei, Jesu in zong thei. Amah zong a tak daudau, a luang ngalhngalh pen amah dam lian, a mit vak, a khut khawng a zaw dakdak, a khe khawng a zaw dakdak pen bangci dia, a om nuam kei ahih ciangin amah zong kithei ahih ciang kisuang, kun kei, bok kei, a mawhna thum kei in ah, Jesu in ah na upna in ah nang damsak hi ci-in ah suahtakna na pia hi. Jesu kiangah hih siluang tektek i hih loh hang, eima puakkhop tekah i innkuanpih nangawn i gen ngam loh, i lawmte, i lawm it mahmah i u i nau nangawn zong i gen ngam loh, eimah bekin van gik banga i puak i lungkhamna ahi zongin ah, bang ka ci ta maw, hih peuhmah tawh bel bang ka suak ta maw ci-a i lungkiatnate ahi zong, i van gik khat peuhpeuh a om leh, sum vai pai vai zong hi thei, innkuan vai zong hi thei, numei pasal vai zong hi thei, i tate vai zong hi thei, leiba thangba vai zong hi thei, damlohna vai zong hi thei. Bang vai bang vai hi zongin ah, tuni-in ah a thokik vangliatna tawh a kidim, misite a thosak a, cinate a damsak a, huhmawh khat zong a nei lo, bawlmawh khat zong a nei lo, hih theih loh khat zong a nei lo Jesu kiangah tuni-in na upna tawh pai lecin, a thokik Jesu si ngei lo midangte pasiante zong i theih mah bangin ah vanglian mah uh, a thuhilhte uh zong zuihtak mah, limci mah, si tek mah ahi zongin ah Jesu bangah a thokik om lo hi. Tuni-in ah eite biak Pasian pen i hopih hunhun a, i aw suakta kei leh zong i lungsim pana lunggulhna takpi tawh i sapna pen ama bilah ngaih valval, ama lungtang a thawn valval, tu thei lo, tu mawh om mawh a, na upna in ah Jesu a koih thei, a nungta Jesu, a thokik Jesu hong huh nuam upna tawh i zuat ding, ama kiang i pai ding hong ngak Jesu nei i hih manin ah, tuni-in ah tua Jesu kiangah pai ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Zekhe in ah Jesu mu nuam mahmah ahih manin ah, mu nuam lua mahmah ahih manin ah Jesu a muh theih nading hanciam kei hi. Ahi hang, amah tom lua maw, ahih kei leh a Jesu kianga omte sang lua maw, tam lua maw, sah lua maw, thei khang. A phenphen hang Jesu mu zo lo hi. La mu nuam lua mahmah, la lunggulh lua mahmah, la ngai lua mahmah. A mawhna zong kithei, Jesu mu ding, Jesu kiang zuan ding, Jesu tawh kiho dinga zong kilawm kisa lo. Mi a khem lam, mi na a mawkna, a val a kana a deih lam zong, amah le amah a man lo a sum a neih keihkaih lam khawng zong kithei lua e maw. Tua ahih cianga amah zong kisuang mahmah a, neh ngam lua lo ahih cianga a Jesu a mu kha lo maw, thei khang. Jesu mu zo lo ahih manin ah, a muh theih nadingin ah papi topi, Jesu pai theih nading lamah na tai in ah theithek kung tungah na kahkhol hi. Tua Lai Siangtho pen i sim tak ciangin ah theithek kungah kah in ah Zekhe in Jesu mu nuam lua mahmah ahih manin theithek kung tung panin ah Jesu a mu kha hi ci-in ah Lai Siangtho ki-at leh kilawmsa mahmah ing. Ahi hang tua dana ki-at lo. Tua dana ki-at lo in ah Zekhe pen a theithek tungah kah in ah Zekhe in mu kici lo in ah Jesu in ah tua theithek tungah a lunggulh mahmah mahmah a, a mu nuam mahmah Zekhe a muh banah a min tawh sam inah, hong kum in, na innah kong tam ding hi ci inah Jesu in a na muh masakna, Jesu in a na hopih masakna i vekpi inah i theihsa hi. Tuni inah a thokik i Jesu pen tua zah a i lunggulh leh eite ading a mai a sel lo, eite ading mawhmaisak nading a cil lo, eite hong hotkhiat ding peuhmah, i innkuan ah i suahtak nading zong Jesu a zekai lo, ei adingin a kalsuan nuam, ei adingin a gamta nuam Jesu, a thokik Jesu a bia i hih lam pen tuni inah a thakin phawkin lunggulhna, itna, zahtakna tawh tuni inah tua a thokik Jesu i dawn ding, i hopih ding, i kikholhpih ding, a thak inah kiphawksak nuam, kihanthawn nuam hi hang. Abraham Lincoln pen minthang mahmah, leitungah USA President banah, hih President-te sung paninah amah pen hih suahtakna, mivomte, sala kimante, a honkhia, mate, thupi, thulianpi leitung level ah a hawm, a vaihawm khia ahih maninah kumpi minthang masa, kumpi minthang, a banbana a kigual bang hileh a khatna pawlah a pa mai ta maw ka cih khat hinah kigen mun mahmah maw, ama thu pen i theih i zak zong tam mahmah in. Hih Abraham Lincoln zong pen thupi lua mahmah, ki-it lua mahmah, ahi hang amah a langpang Topa Jesu mah banginah Jesu in zong thuhoih thupha sem napi in a that nuam, a mawhna zong pen a dil a, a na om kawikawi mah banginah hih Abraham Lincoln zong na kipangsim, na kithat inah, na kikaplum hi. In amah pen a sih ciang, Washington DC ah a si, a kikaplum hinah ama pianna tawh guai tai bangzah cia le ka ciapteh. Tai 1640. Tai 1640 bang a kigamlatna ah kivui inah meileng tawh kipua, tua lai-ah vanleng om nai lo. 1865 pawl ahih maninah vanleng zong om nai lo inah kumpi khat a hiang meileng tawh kipaipih in ni 10 sung bang a luang kipua maw, a kipibawl dan, a kinasiat, a kizahtak dan le a na ki-it dan, a kithupitsak dan pen ni, tua banginah kibawl inah a sih khit cianginah amah a it a thupisak tenah bangci banga ngaihsun uh hiam cihleh, hih i kumpipa pen, bangbang ahi zonginah en i it mahmah hoih taka nasia taka i vui hang, amah a hua mate, amah a mudah a langpang tenah ama luang tungah bang na cih ding cih thei lo i hih ciang cinah a sih zawh kum 20 khit bang ciang va to kik uh, va khuat kik un, va en uh ci zen ei. Tua misi luang maw no, tua dana i nu i pate ngai-a i kahkah hang, tua dana kum khatkhat vei va khuat a va en zong ki-om liang lo maw. A han i pai leh tua ciang i itna i lak theih tawpna hinah tua dana va khuat inah va en uh. Tua bek zong lungkim lo inah a sih khit zawh kum 30 le kum 7 te zong va khuat kikin va en kik lai uh ci a om mah hiam? A luang tungah siatna i zong gu, a kigu hiam, a na kihal hiam, a na, bangci dia, a kina bawlsia hiam ci inah tua dana va vil zel uh hi ci. Tua pen, tua a luang, Abraham Lincoln luang pen thupi sa lua mahmah uh ahih ciang 37 vei bang. Hih tengah vui zel a, tua vui kawikawi in tuah kawikawi zawh ngeu ta neih banga maw. Tuah kawikawi in khin kawikawi bang hih tua kai ve. Tua a va khuat vua, a va et uh ciang tua a kumpipa luang hawm maw, a uih litlit, than litlit, a guhsia a om teng a muh uh cianga pen lungdam lua uh, om lai mah ei, cinah lungkim lua uh ahi ve maw. Ahi hang tuni in ah den a i sim i kammalte, Pasian kammalte i zaksa mah bangin ah Mazihte a va pai uh tak ciangin ah a muh uh in ah a hawmpi bek hi in ah thawhkikna, vangliatna tawh Jesu na thokik in ah han sungah om nawn lo in ah vangliatna tawh tuni in ah i kisap bangbang hong pia ding, hong huh ding, tawntung a ding vai hong hawmsak ding in ah eite tawh omkhawm ahihna tuni in ah a thak in ah i phawk ding a, eite pen Jesu a han a na om loh, a luang a na om loh pen ei a ding in ah i gualzawhna, i lungdamna hi. Bang hang hiam cih leh a gensa thuciam lui sungah ni thum khit ciang thokik ding, Jonah nangawn ngapi gil sungah sun thum le zan thum a omte khawng a kipan hi Jesu thawhkik nadingte a genkholh hi ci a, genkholhna tampi tak tawh Pasian in ah a kalsuanpih ahih manin ah thokik ding hi ci napi in a ni thum khit teh na thokik tuan kei hen la, Abraham Lincoln mah bangin na lum benban lai leh ei a dingin ah i maizum ni, i guallelh taktak ni, i dah taktak ni, i lauh taktak ni, i khasiat taktak ni le i suk taktak ni le i lamet beih ni hi ding hi. Ahi zongin ah na om nawn lo ahih manin ah tuni in ah eite i gualzawh ni, thokik takpi Pasian a neite, a thokik Pasian a biate i hihna a kilatna hi ci-in ah tuni in ah i biak Jesu pen mi mawkmawk hi lo a, a thokik Jesu hi. Nang le kei hong it Jesu hi ci-in ah a thakin ah phawk in ah tua Jesu mah a beel tinten, a um tinten, tua Jesu hangin a angtang a kipak, Jesu ading ahih nak leh bangmah itsik le paulap le phun le ciakte om lo a, Jesu adingin ah a nungta a kalsuante i hih theih nading tuni in ah kihanthawn nuam hang. Den a i gennasa a om mah bangin ah thawhkik vangliatna a ngahsa a tangsa na hih nak ahih leh na pai ding le na gen ding zong tua a thokik Jesu in hong lamen hi. Tuni in ah nang bangtan ah, bangci ciangah pai thei a gen thei i hi hiam? I khe tawh i paina bek zong hi lo hi. Nisim i nuntakna Jesu ngaihsunsa a, Jesu lungngaisa a, Jesu deihna lungkim nading banga i nuntakna, i gamtatna, nisim i kalsuannate nangawn Topa adingin ah a sem a ta hi hang. A sawt loin ah kum khat kum nih hong bei ziau ding a, Golden Jubilee, Cimnuai Christian Fellowship i kipatkhiat zawh kum 50 hong cing ding hi. Tuni in ah Cimnuaite Topa'n thupha hong pia in ah mipil tampi om hang, mihau tampi om hang, mi thupi tampi om hang, thugen thei tampi om hang, lasa thei tampi om hang. Pasian a it, Pasian upna sungah picinna lamah kiteh ding hi lehang midangte sang zong a matai zaw ding, kei sang a um zaw, kei sang a picing zaw ci-a a kidem nuam ding vive hi hang. Tuni in ah Topa'n nang le kei a pai ding le a gen dingin ah thawhkik vangliatna tawh hong kimuhpih nai hiam? I hih nop taktak a, i pai nop taktak a, i man nop taktak a ahih leh mihing 20 kipawl lehang, mihing 20 in kha khat in ah 10,000 ta kidong in ah kam khat zong gen kul lo, kal khat zong suan kul lo, na 10,000 ta uh kha in ah mihing 20 in ah kikhon lehang kha khat in ah teng 2 hi. Tua i missionary, Sia Miu Set pen, sorry, Sia Ni Miu Thun maw? Sia Ni Miu Thun pen a kha khat khasum pen teng 2 hi. I pawlpi bup kul lo a, 20, nungakte 20, tangvalte 20 in ah missionary nih a khah thei ding hi hang. Kum 50 a cing ding i kum tam ta hi. Tuni in ah Topa'n a pai ding, a gen ding, a sem ding, a mu ding, a sin dingin ah hong deih hi. Bangci cianga Topa adingin ah vai din sawm hiam? A nungta taktak Jesu tawh, a thokik takpi Jesu tawh i kimuh ahih leh eite bangci ciangin ah nuntak ding, kalsuan ding ngaihsun in ah khensatna nei i hiam ci-in ah Topa min tawh kizawn hang. Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen.